chaucha vielha dins la carriera de l'infèrn. Chasque nuech, Tina fai de chaucha-vielha esfraianta. Dins si pantais, vei un òme estrange qu'assaja de la tuar. Pòrta de gants emé de lamas a la plaça di dets. Aquel òme, ié dison Freddy Krueger. L'endeman de sera, Tina convida Nancy e Glenn a dormir au sieu. Quora s'endòrm, Freddy la tua dins sa chaucha-vielha. Enterin, lo fringaire de Tina se revilha e vei sa pichòta volar devèrs lo plafon, mai compren pas çò que se debana. Pièi, quand la poliça arriba, lo fringaire de Tina es acusat de murtre. E mai Nancy siegue traumatizada per lo murtre, vòu anar a l'escòla. Pauc a cha pauc, barra lis uelhs e s'endòrm dins la sala de classa, dau temps qu'un escolan fai un expausat. Subtament, lo cadabre de Tina ié parla. Lo còrs es dins una saca. Per comprene çò que se debana, Nancy seguís lo cadabre dins lo corredor de l'escòla. Mai fin finala, es una lèca. Lo ser, Nancy vai dins la sala de banh per prene un banh. Dau temps qu'es alongada dins la banhadoira, canta una cançon. Tot d'una, Nancy s'endòrm e Freddy assaja de la negar. Mai urosament, Nancy capita de sortir de la banhadoira. Fin finala, Nancy compren que lo tuaire dins son pantais es un trevan. Èra un tuaire sanguinari qu'a assassinat d'enfants dins la carriera de l'infèrn. Mai a l'encausa d'una error judiciari, la poliça a liberat Freddy. Per consequent, la maire de Nancy e d'autri gents an decidat de tuar Freddy eli meme. An cremat Freddy dins una vielha usina, mai quauquis annadas après, Freddy es de retorn per se venjar. Vòu tuar lis enfants di gents que l'an assassinat. Per còp d'astre, Nancy descurbe qu'es possible de prene d'objèctes dins son pantais e de li portar dins lo monde reau. Vaquí perqué, emé l'ajuda de son fringaire Glenn, Nancy voudrié assajar de faire sortir Freddy dau pantais per lo tuar dins la realitat. Malurosament, son plan fonciona pas, domaci Glenn s'endòrm e es subtament aspirat dins son liech. Pièi Freddy tua la maire de Nancy en l'adusent dins una autra dimension. Dins la scèna seguenta, la chaucha-vielha sembla èstre acabada, estant que sa maire e sis amics son vius. Mai en fin de còmpte, es solament una illusion, perque Freddy es pas mòrt e contunha de se venjar.